Gdje smo noćas mi? Stihove napisala i govori Slađa Kjurik. Gdje smo noćas mi? Gdje sam ja? A gdje si ti? U noći bez sna samoća me boli. U daljini čuju se sjetne muzike taktovi. Noć pleše sa sjenkama, svoje bokove njiše, na ruže i sjećanje miriše. Lovci noći imaju čudne oči, koračam brže, nečiji pogled po koži mi kliže, dotiče me, kao strah niz leđa gmiže. Ali tu si ti, tvoja sjena moju stiže, slobodo, ljubavi, priđi mi bliže, tvoja topla ruka, sigurnost oko mog struka, usna, usnu udiše, u taktovima ljubavi, noć naša tijela njiše.